رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Вай тӀаьххьара сецца мичахь сецира хьуна аьлча, жуьгташ, иза Таврат тӀехь, иза дешех эса а дина, цуьнан Ӏибадат де аьлларг ХӀарун вара аьлла цара, Муса-пайхамаран ваша, Таврат тӀехь. ТӀаккха хӀинца «دلالة تبرئة القرآن لهارون على مصدره» боху кхо. Ай, ХӀарун-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иццабалхах цӀена хилар Къуръан тӀехь далил ду вайна боху цо. Къуръано рад дина цуьнан, Къуръано къобалдина дац иза. Таврат тӀехь и хиллехь, вайна билгал долуш дерг хӀун ду элира вай, и Таврат цара хийцина хилар. Цара шайна луучу кепара хийцина иза. «أما القرآن الكريم», боху кхо, «فقد نص على موقف هارون الواضح الصريح». Къуръано вайна дийцина-кх боху цо ХӀарун-пайхамаран мавкъиф хӀун хилла, цуьнан позици хӀун хилла, иза белхаш юкъахь. «حيث أنكر عليهم كفرهم», церан, иза Самири, иза Самирин тӀаьхьа бозучеран куфр ю, керстаналла, цуьнан инкар йина цо. «ودعاهم إلى عبادة الله وحده». Цхьана АллахӀана Ӏибадат даре кхайкхина цо уьш. «قال», ХӀарунас бохуш ду хӀара: «ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري». «ولقد قال لهم», ХӀарунас цаьрга бохуш ду иза, «فتنتم», фитнат, эсан Ӏибадат даре хьакхечу меца ХӀарун, Самирех царна даьлла долуш долу питана. Юха боху цо: «وإن ربكم الرحمن», шу Дела Ар-Рахьман ву шуна. Айя, къинхетаме волуш волу АллахӀ ву шуна, шу кхолла а кхоьллина кхобуш волуш волу Дела. Рабб аьлла хӀоккхахь. «فاتبعوني», шена тӀаьхьа даза боху цо, «وأطيعوا أمري», шен амар кхочушде, муьтӀахь хила шена. ХӀарунас бохуш ду иза, иза эсан Ӏибадат деш болчу Самирин тӀехӀиттинчаьрга. Значит, иза и эса динарг ХӀарун хуьлуш вац вай. И эса динарг Самири ву, а ХӀаруна уьш Дела цхьаъ варе кхойкхуш ву. «وهذا هو الموقف المتفق مع نبوة وغيرة هارون عليه السلام», боху цо. ХӀара ю кхунна и пайхамар хилар гойтуш хӀума. И ХӀарун пайхамар хилар царна догӀуш хӀума ду хӀара, иза бусулба дин, иза тавхьидан, Дела цхьаъ варна, мелла а цуьнан йолуш йолу ревность гойту кху хӀоккхахь боху цо, гӀайра аьлча. «قال لهم يا قوم لقد فتنتم بالعجل الذهبي وفتنتم بفتنة السامري وإن السامري شيطان», аьлла цо. Самири шайтӀа ду шуна боху цо. Аша и Ӏибадат деш долу и эса цӀу ю шуна иза боху, шу Дела вац шуна иза, шу кхоьллина волу. Шу кхоьллина волуш волу Дела Ар-Рахьман ву шуна, Ал-МунӀим ву шуна, цуьнан де аша Ӏибадат аьлла-кх цо, иза эсан ма делаш шуна аьлла. «ولكن القوم لم يستمعوا لهارون ولم يطيعوه». Делахь а и къам, вай хьалха Ӏелам элира иза, и къам ма шина декъе бекъабелира. Ша берриге Самирин тӀехӀиттина бацара уьш. Цхьаберш ХӀарунас бохург, цхьаберш ХӀарунас бохург дина юхабевлла бара. «ولكن القوم», делахь и къам, «لم يستمعوا لهارون», боху. Иза ХӀаруне ла ца дуьйгӀира цара. «ولم يطيعوه», я цуьнан муьтӀахь ца хилара уьш. «ولا تطيعوا أمر السامري فإنه يأمركم بالكفر». «وردوا عليه قائلين», цара боху ХӀарунега: «لن نبرح عليه عاكفين», боху, «حتى يرجع إلينا موسى». Ай, «لن نبرح», и бурахь бохуш дерг хӀун ду вай хьехамашкахь дийцина иза. То есть, хӀокхахь луург хӀун ду, эсан Ӏибадат дечуьра тхо дӀадевр долуш дац, Муса хьаваллалц. Тхо эсан Ӏибадат деш Ӏийр долуш ду-кх боху цара. СубхьаналлахӀ. Цаьрга бохуш верг пайхамар волушехь. «سنبقى عابدين للعجل، عاكفين على عبادته، ملازمين له حتى يرجع موسى إلينا», аьлла, жоп делла цара. Ай, эсан Ӏибадат деш, цуьнан Ӏибадат дечуьра юха ца довлуш, цу тӀера доха ца дохуш, Муса хьаваллалц Ӏийр долуш ду тхо. «إن نص القرآن على رفض هارون عبادة قومه العجل ونهيه لهم عن ذلك تصحيح لرواية التوراة المكذوبة التي أوردناها. ТӀехь доьссинарг муьлхарг ду? Къуръан ду я Таврат ду? Къуръан ду. ТӀаккха хьалха доьссина долуш долу Таврат тӀехь ХӀарун ву цара бохуш хилча, галдаьккхина хуьлий иза? И элира вай. Значит, хӀоккхахь йолуш йолу насс а Таврат тӀехь цара галдаьлларг нийса деш ду хьуна боху цо, тодеш ду хьуна иза боху цо. Цара цигахь боьттина болу пуьчаш. ТӀаккха кхин хӀун хуьлу хӀоккхахь, хӀун далил ду хӀара аьлча, وهذا دليل على أن القرآن كلام الله боху цо. ХӀара Къуръан АллахӀ Делан дош хилар далил ду хьуна боху. ХӀунда аьлча иза керста наха, иза мушрик наха, Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жуьгташкара, эрмалошкара Ӏамош ду цо, ша дуьйцуш дерг ма оларий цара. Цаьргара цо Ӏамош хиллехьара, и пуьчаш тӀехь ша берриге бийца ца безара цо. Делахь а иза, и пуьчаш ца буьйцуш, нийса дерг дуьйцуш. وليس تأليف محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммад пайхамар шегара яздина дац цо боху. وهذا يثبت أن محمدا هو رسول الله. Цуьнан совнаха Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала ваийтина геланча элча хиларра далил ду хӀара боху цо. فلو تلقى محمد عليه الصلاة والسلام عن أهل الكتاب كما يقول بعض السفهاء الجهلاء لنقل كل ما في كتبهم وأسفارهم. Цаьргара цо яздеш хиллехьара, цара мел аьлларг дӀаяздина хир ма дара цара боху. ولما وصل موسى إلى قومه ووجدهم يعبدون العجل أنكر عليهم ذلك ولامهم وعنفهم боху. Муса юхавеанчу хенахь. Муса юхавеанчу хенахь шен къоман тӀе, уьш эсан Ӏибадат деш гича, оьгӀазвахана иза. ولامهم, бехк баьккхина цо, وعنفهم. وورد ذلك في قوله تعالى, и оьгӀазвахар цо аьлларг АллахӀ Дала дуьйцу вайна: قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قال يا قوم, АллахӀ Дала чӀагӀо ца йинера шуна, диканца чӀагӀо ца йинера шуна, нагахь санна шу цхьаъ, Дела цхьаъ а веш, Далла Ӏибадат а деш шу хилча, шен дика лайш хилча, диканца чӀагӀо ца йинера шуна боху. Я вайна юкъахь дукха хан яьллера боху цо. 40 де бен даьлла дац, дукха хан яьллера вайна шу, и дерриге вай мел 20 шарахь дийцинарг дицделла, 20 шарахь вай дийцинарг дицделла, иза эсан Ӏибадат дан хӀиттина шу, ма дукха хан яьллера вайна юкъахь боху цо. أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم, я АллахӀ Делера оьгӀазло шайна хила лууш ду шу боху цо. Ша боху, шен чӀагӀо юхайна. وفي قوله تعالى: قال بئسما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم. Аша шел дӀаваханчул тӀаьхьа, шел тӀаьхьа аша дина долу хӀума ма гӀо хӀума ду-кх аша динарг боху цо. И АллахӀ Дела болх сиха бан гӀерта шу. ХӀун болх бу иза? Царна Ӏазап хилар бу. И сиха хилийтале гӀерта шу боху цо. Цуьнан совнаха موسى يلوم ويعنف هارون لأنه لم يلحق به. Юха Муса пайхамара шен ваша ХӀаруне бехк боккхуш ву. Шена тӀаьхьа хӀунда ца вагӀара хьо боху цо цуьнга. ХӀун боху цо? ومن شدة غضب موسى على قومه المخالفين ظن أن خليفته هارون قد قصر في نهيهم والإنكار عليهم боху. И оьгӀазло шен чӀогӀа хиларна, хӀинццалц дукха хан яле уьш эсан Ӏибадат дан бевллачу оьгӀазвахар ву дера пайхамар. Дала ваийтина волу геланча ву иза, цхьаъ делахь, من أولي العزم ву иза. Шен и чӀогӀа хиларна, и ХӀарун пайхамара шен тӀебиллина болу болх кхочуш ца бина аьлла хетта цуьнан боху цо. Ай шен тӀебиллина болу болх кхача ала ма-деззара ца аьлла-кх цо цаьрга. Царна еш йолу инкарло я ма-еззара ца йина-кх аьлла хетта-кх цуьнан. Шен оьгӀазло бахьана долуш. فقام بحركة مادية عنيفة نحو أخيه حيث سحبه من شعر رأسه ولحيته. Шен ваша ХӀарун маьрш тӀерий, маж тӀерий лаьцна. لحيته аьлла, маж тӀерий лаьцна, цу хенахь мажош хилла церан. Исламе санна. وراح يجره إليه. Ши дӀасалеста волавелла-кх иза. ОьгӀазвахана шен вешин. Маьрш тӀерий, корта тӀерий лаьцна, маж тӀерий лаьцна дӀасалестина-кх цо иза. وأخذ برأس أخيه يجره إليه. Шена тӀаьхьа ийзош ца гӀо. وهذا مبالغة منه في لوم أخيه. Ай, ши, и оьгӀазло чӀагӀъяр дина ду цо, и боху, цуьнан бехк боккхуш. وخاطب موسى أخاه عليهما السلام لائما له قائلا: يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري боху. ХӀай ХӀарун, боху цо шен веше, хьо хьасеца вара, боху, уьш тилабелла гича, шена тӀехь хӀунда ца вагӀара хьо, боху цо. Я хьо цара санна шен амар дохийна ахьа, боху цо шен вешега. إن موسى يوقن أن أخاه هارون لم يعبد العجل مع من عبدوه. Делахь Муса пайхамарна даггара хаьа, боху цо иза. Билггал хаьа цуьнан, ХӀарунас а эсан Ӏибадат дина хир доций хаьа цуьнан, боху. Цара санна. لأنه نبي معصوم. Наби ма ву иза, пайхамар ма ву иза, боху. لا يصدر منه هذا الفعل. И санна долу хӀума пайхамарегара долийла яц. ويعلم أنه أنكر عليهم عبادة العجل. И Ӏибадат, и эсан Ӏибадат дечарна, и хӀунда дина аша аьлла, цаьрга бехк баьккхиний хаьа цуьнан, боху. لأن هذا مما يتفق مع نبوته. Пайхамара и ца олуш Ӏийр ма вац, боху цо. لكنه كان يريد أن يكون إنكاره أشد وأقوى وأقسى. Делахь цуьнан лаарх, боху, иза эсан цара Ӏибадат дечарна царна йина йолу инкарло кхин чӀогӀа хила лаарх ХӀарунегара. ХӀарунегара царна йина йолуш йолу инкарло кхин чӀогӀа хила лаарх цуьнан, боху. يريد منه أن يحطم هذا العجل أمامه مثلا. Масалш ду цо далош. Царна хьалха и эса дохо хӀунда ца дина цо, боху цо. Аша хӀокхунна хӀунда деш ду Ӏибадат аьлла, эса хӀунда ца дохийна цо, боху. فإن عجز عن ذلك فلا أقل من أن يغادر قومه. И хӀума цуьнга ца дан делча, и хӀума дан цуьнан ницкъ ца кхаьчча, пайхамар волуш а ницкъ ца кхаьчча, уьш дукха ма бу уьш. Уьш Ӏадбитина дӀабаьхьна хӀунда ца вахана те иза, боху цо цуьнга. على جبل الطور, шен тӀехь хӀунда ца веана те иза? ليخبره بما فعل قومه. Иза къомо динарг шега хӀунда ца аьлла те цо шен тӀехьа а веана? ولهذا قال له: يا هارون. Цундела боху цо: хӀай ХӀарун, عندما رأيتهم ضلوا فلماذا لم تتبعني؟ ولم لم تلحق بي؟ ولماذا لم تأت إلي؟ ما الذي منعك من المجيء؟ И ша дерриге хаттарш мича дешан юкъахь ду иза? ما منعك ألا تتبعني бохуш долуш долу Делан дош ду иза. استفهام للإنكار ду иза. Хаттар ду иза, делахь инкарло еш хаттар ду-кх иза. Вай дийца а дийцина иза, истифхам инкарана хуьлу, таӀаджубана хуьлу, кхечу агӀрадашна хуьлу. ينكر موسى على هارون عدم اتباعه له ولحاقه به، كما ينكر عليه موقفه الذي يفهم منه عصيانه لأمره. Ай, Муса пайхамара инкарло ю хӀара ХӀарунан еш, шена тӀехь и ца ваьзна аьлла, цуьнан и къомаца хила долуш долу хьал, ай, цунах кхеташ дерг хӀун ду, шена и Ӏеса хилла-кх аьлла кхеташ хьал ду-кх цигахь долуш дерг. Уьццан инкарло ю иза боху. علما боху хӀокхо, делахь хаийла шуна боху, أن هارون كان متابعا لموسى عليه السلام. Мусан тӀаьхьа вогӀуш вара хьуна и боху цо. منفذا لأوامره. Муса пайхамаран амарш кхочушдеш вара хьуна иза, مطيعا له, муьтӀахь вара хьуна и цуьнан, لأنه نبي معه وزير له, хӀунда аьлча иза пайхамар и волу дера, цуьнан наместник и волу дера. ولكن موسى كان تحت تأثير الغضب, делахь Муса оьгӀазлоно эшийна вара-кх и боху, оьгӀазло яра-кх цуьнгахь йогӀу боху. والأسف والحزن والأسى مما فعله قومه, шайн къомо динчун оьгӀазло яра цуьнгахь. Халахетар, новкъадар, гӀайгӀа яра цуьнгахь боху. Хала муха хетар дац, ша 20 шарахь Дела цхьаъ вар Ӏамийна долуш долу къам а, ша жима гена ма ваьллина, эсан Ӏибадат дахьийча, хала муха хетар дац, новкъа догӀур ду дера цуьнан. Масалан, ислам хьехархо ву, цхьана хьоьхуш ву иза, цхьана шарахь цо Ӏамийнарг, раз экзаменаш лучу хенахь, цхьаллиг вара, цхьа хӀума а ца къуш, бераш хилча, дог детӀар ду-кх цуьнан. ХӀунда аьлча, вай шу хӀун деш дара, Ӏама ца деш, эр ма ду цо цаьрга. Дийшина аш хилла уьш. هارون يستعطف موسى. ХӀарунас Муса хьал дойуш, и оьгӀазвахний хууш, и къомо динарг хууш, мелла кӀеда ву иза. Хьажалахь цо хӀунда ца боху. ولاحظ هارون, ХӀаруна боху цо, انفعال وغضب أخيه. Иза Муса пайхамаран оьгӀазвахарий, цуьнан и карзахвалар шена гинчу, عليهما السلام، فأراد أن يستعطفه ويرقق قلبه ويخفف غضبه, боху цо. ويخفف غضبه. Мелла цуьнан кӀеда хила, цуьнан дог кӀаддо, цуьнан дог эца, цуьнан оьгӀазло мелла лахъяла еара цуьнан боху. فقال: يا ابن أم, ابن أم боху цо, ابن أم، إن القوم استضعفوني. Ябна умма хила дезаш дара, ибна умма ду хӀокхахь. Ябна умма дара моьттуш ву со, я хила дезаш дара цигахь, дарий, дагадогӀу шуна и аят? ХӀа, цул тӀаьхьа догӀуш аятехь ду иза. Ибна умма иннал къавма истадӀафуни, боху цо. Сан ненан кӀант, боху цо. Ай, сан нанас вина кӀант, сан ваша, боху цо. Иннал къавма истадӀафуни. ХӀокху къомо ницкъ бинера шен, боху. Ва каду якътулунани, ша вай гӀерташ бара уьш, боху. Фала тушмит бил аӀда, боху. Фала тушмит бил аӀда, боху. Цунах балагӀатехь искъатул хатаъ олу. БалагӀатехь. Ӏилмул маӀани дуьйцучу балагӀат аша Ӏамочу хенахь кхуьнан, вай хьуьжарина яьлла балагӀат Ӏамор ю аша, Дала мукъ лахь. БалагӀат красноречие ю, риторика ю иза. Искъатул хатаъ олу цунах. А? А. И хӀун ду? Масалан, Хьасан бехк шу бу массерий, Хьасане бехк бац. Ну, Хьасане кхуллу шун дов деш ву-кх со. Эда? Цо ла тушмит бил аӀда боху. Через меня мостагӀашна ма лехьа боху цо. Ша Ӏад вите алахьа, ораш дерг цаьрга боху цо. Гайта? فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. И зулам дина болуш болу нахаца ша ма ве боху цо. وقال له: يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي. ХӀай сан ненан кӀант, шен корта Ӏад бита, шен маж Ӏад дита. إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. Ша кхийрара боху ахь шега ала, ахь къастийра царна юкъахь, дов дехкара царна. Бекъара ахь уьш, бану Исраилаш. Ша аьлларг кхочуш ца дира ахь аларна кхийрара ша боху цо. وفي قول ابن أم бохуш дерг قراءتان صحيحتان. الأولى قراءة ابن عامر وحمزة والكسائي وشعبة بن عاصم ابن أمي. Ибн Умма аьлла долуш йолу къираат ю, Ибн Умми аьлла ши къираат ю. Ибн Умма, Ибн Умми аьлла ю цигахь. الثانية قراءة نافع, вайн цӀе къираат ша, НафиӀ ша. Дийца доьлча гена дер ду вай. Кхин цхьаъ ю Ибн Умми аьлла, Ибн Умми аьлла къираат ю цигахь. Иццехь, هارون يبرر بقاءه فيهم بعد نهيهم, юхаеш дика ду аьлла хета суна вай. خير الكلام ما قل ودل аьлла. Цул тӀаьхьа, ша къоман царна юкъахь висар дуй, и хӀунда висина ша объяснять ду, када ХӀарунас. Иза Дала мукъ лахь, вай, я хӀинца Ӏалаван дӀадуьйладелла хилча, со доцчу вуьтур вац. ИншааллахӀ, дӀахьур ду вай хӀара, иншааллахӀ, биизниллахӀи таӀала. السلام عليكم ورحمة الله.